Tikulandireni so ku program ina ya Kwagwanji imene timaonika nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno komanso zalembedwa mu newspaper zathu za daily. The Daily Times ngakhalenso The Nation. Monga mwa nthawi zonse lero lachiwiri muli ndi ine Elita Soko ndi mzanga Stephen Dakalira. Tikulandireni. Zikomo kwambiri. Nkhani zikulu ko basi tikuona choyamba kapena chiyambe ndi ma congratulations chifukwa chifukwa kunalitu ma awards dzulo Misa Malawi Media Institute for Southern Africa Malawi chapter mapereka ma awards kwa atola nkhani amene achitazopambana chaka chimene chapitacho kudzafikira ndithu apa ndi ayi komanso nyumba zoulutsa mawu ngakhalenso zolemba nkhani zosindikiza kwa basi ndiye yayi ino ndili mmodzi mwa iwo amene somaoneka kuti mwachita bwino ko basi oho mukanga ndimodzidzo mungati msatero nkhani yokoma koma iya izopambana ayi koma nkhani yabwino ndithu ndikuona pali chithunzi pamenepo pa Daily Times pa mwambapo akuti jubilant ndithu pamene pa tola nkhani yako Times Group imene imayang'anira ntchito za The Daily Times, MalawiNews ngakhalenso The Sunday Times komanso Times Television, Times Radio ndi Times 360 social media pages. Twitter pa Facebook, YouTube zambirimbiri konsewo koma kuti yayikhanga tichite mopambana kwambiri nkhani ya television chiyambire ndithu chiyamikire andi amalawi akudziwa kuna kuti chiyambire ni Times Television imangokhala ndithu 1 ikuponderera ndithu kumeneko andi sichina ya chifukwa chake chifukwa chonena kuti ma program amene amaonetsedwa ndi zimene zimakhala za kumtima kwa Malawi zimene amalawi amafuna amakonda anthu akufuna kuti afuna aonere zakwawo zakumalawi osati ngokhalira kuti ayi basi tikupita kunja kapena kuti zimene ukufuna iweyo osati zimene anthu wakufuna ayi sidzimayenera kutero ndi chifukwa ndithu apa zimene kuti ayi chaka ndi chaka chikho chimenechi chikubwerabe basi chikubwerabe ndithu konkuno Times Television ndithu ndi ayi kunali zabwino kwa basi komanso sizokhazo anyamata ngati Thomas Kachere Sam Kalimira akuluakulu kuponderera kumeneko komanso Rebecca Jinjeka amene ndithu chaka nchaka amachita somphamvu adali ndithu mgulu momwemo amene ndi amene angaponda kumbukira ndesana Taonga Big Town Justin Mkweo zaona ndithu Sarah Chilora nkhani yokoma Sarah so kumene ku MalawiNews wezi gausi nkhani yabwino anthu ndithu khangati zikuyenda ndithu koma I think so china chachikulu zimafunikiraso kuyamikiratu anthu otsatira sicho kwa basi chifukwa chonena kuti ndithu kuti zimenezo ziyende ndi anthu omweyo amene amatiuza kuti kodi mwamva kulitu tafufuzani khangati pali zakuti ndiye nkhani chakuti yambe imachokera ku anthu komweko namapitirira kuti zikamadza tumphukano kuti zafika pamenepo tikonze zimenezi akuluakulu uno tsopano chifukwa taona ari mu Daily Times taona MalawiNews taona mu Sunday Times iyayi taona pa 360 zimakhala zotero so ndi nkhani yabwino kuti ayi tidziyamikira mbali imene gawo limene anthu amatenga kuti zimene ziziyende komanso tidziyamikana malenga chifukwa cha mphatso ndi mphatso ya moyo ndi luso kwakukulu pamenepo ndiyetu pamene tikukamba nkhani za ma awards awo amene amachitika kapena kuti kupereka mphotho kwa atola nkhani ndi nyumba zosindikiza nkhani ngakhalenso zoulutsa mawu zimene zachita bwino tionenso apa kuti pa 3 May chaka ndi chaka timakumbukira tsiku limeneli limene timati World Press Freedom Day pamene timaunika kuti ntchito za utola nkhani zikuyenda motani anthu ali pa ufulu wa nkhani ulemekezedwa ndi zina zotero taona iyayi ndithu nkhani zochuluka pamenepa pa 3rd page ya The Daily Times akuti government assures on media freedom while Misa is still wary pamenepo khangati nkhani zake zimenezo ndipo mu Nation tikaona tsamba lachiwiri Media Council of Malawi urged to revamp ethics training nkhani yake ndiyo yamayankhula Misa Malawi chapter chairperson Triza Ndanga kumwambo omwe okumbukira kuti World Press Freedom Day akunena kuti nkofunikanso kuti ndithu atola nkhani adzisunga mwambo komanso
azidziwa kuti ali ndi udindo pamene akugwira ntchito yawo ndithu usangoti kuti basi kungochita zinthu zija zongoti bwatabwata phu kumachita zinthu thumwa dongosolo kumadzoti aya iyi ndi profession and the people who are there they are professional ndithu ndiakunena kuti iya izofunikira kuti nayonso bungwe lija la Media Council of Malawi limene zaka zambuyo pano layambanso kuli mwanja wa achingwede umene ochingwede simuno masewe ndi gulu lawo ndakwaoza kuti ayi mmene machitira muja tatiye tiyesetse kuti Media Council of Malawi ibwererenso mwakale imene imadziwikira kuti ayi ndithu anthu amene akugwira media amenemo adzipatsidwa ulemu kuti ayi anthu andakadaulo akugwira ntchito motsatira malamulo komanso mwamwambo ndithu akutero pamene tikaona uko akunena kuti ayi media freedom chonde aboma tionesetseni kuti tikugwira bwino mutipatsa space mutipatsa malo kuti tigwire bwino ntchito ndiye mukaoneka mu chaka chimenechi chapitachi tikuoneka kuti ife ntchito yathu tikugwira mwaufulu ndithu kaufulu kalipo nanga si timanena za kukhosi osayang'anaso kuti ndi ndani mmene tikabwera pano kuyankhula ndithu kumasuka kutsuka mkama kuna kuti ayi palibenso amene anganena kuti ayi mwakuti ndiye kuti soizo kuti ayi kaufulu kalipo ndithu kakulemekezedwa komanso mmene akunenera tikaona mmene momwe State House kudzera mwa mneneri wawo Brian Banda akunena kuti ngakhale a president akuonesa kuti chidwi chilipo chofuna kuti atolankhani ufulu wawo upite patsogolo mwachitsanzo akamba za access to information ichadayivomereza kuti ayiyambe kugwira ntchito so izozo zili apo nzonena kuti tsopano momwe anenera mayindanga kuna kuti izo zili apo tikuyamikira koma china nchonena kuti mudzionetsetsa kuti so ndithu anyamata sakukwenyedwa chifukwa alipo anthu ena amatengera zinthu pamgongo mboma momwemo kaya ndi makampani aboma kaya nkuti basi wafuna ngati kuti achite ngati akwaopseza akaona ntolankhani basi amene mpaka naina kumakupeza kuti awako kashati tabwera nikuno mudzayankhe mafusiranja mayankhula bwanja ndaona kuti zimene zonse zimene tikufuna kumangidwa kumene kuona kuti iyayi anthu akapita akugwira ntchito mwina akupanga kava ma riots ndi zina zotero peza kuti atolankhani ali nawo mgulu lomangidwa nawo akuwatenga wanyamula nawo tini muno zimene zosafunikira akuna kuti atolankhani 20 jesa mukanyengo kochepa kwa basi amene aoneka kuti zimakhanga kuti zinakhudza zinthu ngati zimenezo kukokedwa chiyani kunyozedwa kumene ena so ndizizona kuti zimenezo sizikuyenera kupitirira ndiye ndikumva kuti ayi nthawi imene kunali mtsutso bambo Sean Gambondera nayankhula apo kunena kuti zimangovuta nizona kuti zinthu zasintha zikusintha koma alipo anthu ena adi mkatikatimo sikuti ndi malamulo kapena kuti ndi boma koma anthuwo ngati anthu ndi amene amachita zimenezo tsapano pa Chingereza amati overzealous apo ndi mwalasa overzealous hede chabwino ndiye koma tiyang'anenso mbali ina kuti kodi ifeyo tokha ngatino mwina nyumba zaulutsa mawu ngakhalenso mabungwe amene amayang'anira maufulu a atolankhani tingachitepo chani kuteteza atolankhani anzathu kutetezana tokha tsopano nkhani zija tinkakamba za accreditation panali kanthawi kena Media Council of Malawi inkapereka makadi press card chaka ndi chaka ndithu mtolankhani azidziwika akhale ndi badge yake ya ku Media Council of Malawi kuopisa kuti pala anthu ena amene amapeza kuti akutiipisira mbiri tiye ndinene zoona pano masiku ano aliyense afuna angoti akangodzuka afuna kukhala mtolankhani mnanji ndi ma social media abwerawa aliyense basi atha kulemba ngati akuona ngati kuti basi ndine mtolankhani ndingolemba kuganiza so mapeto ake mpezeka kuti ndithu pamabwera element chamati fake news nkhani zoti zabodza zoti zosafufuzidwa bwino zimene zimatha kuipitsa mbiri ya ntchito imene atolankhani akugwira komanso sizokhazo kodi eni ake atolankhani akusunga mwambo ija tsopano litayoyona pamene pakubwera za ethics anakamba kuti a Media Council alimbikitse zija chifukwa lena kuti zimatengera nokha ngati anthu amene mukugwira mu industry kodi mukugwira bwanji ntchito kodi nanga malamulo mukuwatsata mukuwadziwa a Media Council panali nthawi yake amapanga produce ka booklet kakang'ono ndicho kang'ono koma kamakhala ndicho ethics chitanizi musachite izi media ethics atolankhani mwina kutere mukutsata izi chimene tija ndofunika kuti kamakhanga tika Bible so tinthu ngati timene tija ndofunika zikhala ndithu akuperekabe asatope yayi kumasindikiza ndikumapereka ngakhale kwa atolankhani makaka kumayambira ku sukulu kumene chifukwa zimakhala bwino kuti mwina uli ku college kaya muli kuti
kumene kujaku muzikhala kuti ma ethics aja kwatsata kuyambira pachiyambi po mukuwaphunzira mklasi ngati subject komanso kumaona kuti kodi nanga ma regulators akuti chani kodi akuti bwanje makhalidwe azikhala utani we need to have high integrity and a professional sense tikamagwira ntchito osati ikungoti basi lero ndingolemba za ndifuna ndilembesa ndingopanga zakuti iya ulotisa afunse ndingwanyoza tingoyankha tingolemba makuti pesa kuti munthu mukumpaka matope chonsecho simudakamfunse ichamati zinthu ngati amati right of reply these are my basics amene timayenera kumene kuti tikuchita cover zinthu ngati zimene zija so izi ndi zina mwa zimene tangotchula kuti chikuyenera kuchita ngati eni yake ngati nkhani komanso ngati nyumba zofalitsa nkhani ngati nyumba zosindikiza nkhani tikuyenera kumaonesesa kunena kuti tidziyamba ndife eni yake mkatimo kulimbikitsa professionalism tikunena ija kumakhala ndi ma policy yathu ngati editorial policy ngati nyumba yofalitsa nkhani nsanamira zathu ndi ziti zimene tikuyenera kutsata ngodya ndi zotani zofuna kuonetsa kuti ntchito yathu tikugwira professionally osati zokhazo kumachitanso ndithu engage ndi mabungwe ngati amene achina MISA achina Media Council of Malawi komanso ndiye na ambiri akunja kuti tisapeza upangiri masiku ano anthu zinthu zikupezeka kuti zikupita nasintha zikukira nasintha mwachitsanzo social media imene tikulena nayi online media this is a digital platform pakubwera ndithu pamakhala pachita evolve tima development osiyana nkumaona kuti pano pazikuyenda motani kumakhala ndikampata kunena kuti ayi kaya pali mwayi wa maphunziro tiyena anthu akaphunzire kaya ayi pali zipangizo zatsopano tiyeni tigule zonda kuti ayi anthu akazigwiritsa ntchito koma kuzigwiritsanso ntchito moyenerera chifukwa ndimene ndinamo chopeza kuti mukagwiritsa ntchito somolakwika ndiye mapeza kuti mwaputa milandu nkhani yayikulu ndithu ndi imene tipitirire apa nkhani ina yayikulu front page ya the Daily Times akuti immigration raids business premises nkhani yonse ili pa page yachiwiri kufotokoza kuti maka page yachitatu kufotokoza kuti the Department of Immigration and Citizenship Services with the help of Malawi Police Service stormed business premises where over 130 foreigners were arrested in a nationwide sweeping exercise aimed at purging illegal immigrants. 130. 130. My business premises all card on Nkamulu ndisunde ada ena awatenga ku chigawo cha kumpoto chigawo cha pakati chigawo cha kumwera ndikhanena kuti imeneyi iwena izichitika tamva kuti lero lakhalanso ali mulilongwe ndi mabungwe ena chigawo cha pakati sizoona ikunena kuti anthu adzingokhala ngati basi kungolowa dziko lililonse makhala ndi malamulo komanso makhala ndi malire ake maboda sikuti kukhazikitsa zipata zimene zija ndingokhazikitsira mwasewero yayi muzingoti ayi basi wangodzuka andikangolowa kumeneko izi zizofunikira kwambiri makamaka pa nyengo ino imene dziko lapansi lagwedezeka ndi matenda opsa COVID-19 palibe chifukwa choti munthu adzilowera dziko lina mozemba sitikudziwa kumene achokerako watenga chani wayenda motani pamene tikunena pano maiko anzathu maiko ngati India, Pakistan, Brazil agwedera kwambiri nkhani yake ndimene COVID-19 simungafune kuona kawiri zimene zikuchitika kumeneko nje kunoko kupeza kuti wena adzingolowa mabalala kaya mozemba kaya motani ayi nchifukwa chake kufunika anzathu amene wa immigration kaya ndi apolisi ndani amene agwera ntchito akuyenera achilimike aonetsetse kunena kuti ayi ndithu tisapereke mpata oti mavuto ngati amenewa amene ali kumaiko anzathu atipeze mdziko muno komanso chomvetsa chisoni chimakhala chonena kuti anthu ena amene amathandiza anthu amene akuti adzilowa mozemba chonchi ndi amalawi anzathu anthu amu muno kuti basi wina kukhala ntchito yake kuti hayi ndi transporter wake amatenga anthu amene wamozemba kwabweretsa komanso ena sakugwira ntchito komweko kaya kumapeza kuti mina mu immigration komweko kaya nkupolisiko kaya nkuti awalekerera kuti yaya pandondomeko zonse sizidazalidwe kaya nkoyapoti awalekerera anthu aya tatutsaniro yangana umbali tango taponyani umomo ingoponyani mukambalemo muzipita koko basi nakuoneni kuti mwalowa oho corona sikuona zimenezo kunjaku kwaopsa andi nkofunikira chinanso chimene tikuyenera kukumbukira chonena kuti kodi ifeyo ngati Amalawi tikapita kumaiko akunjaku timakakhala bwanji
angatilole alipo kuti akhoza kungopita Malawi ndi mwakangoenda umeneko biro opanda olochi passport ngakhale kalata imene yonena kuti yofotokozera kuti mkulu mudzatani kuno ndipo maiko anzathu ndikovuta ko basi ndipo sungaloweso kumene ungofika kayampa airport kayampa chipata kuboda kuti ulowe sulowa ingati ulibe zitupa zokwanira kayayi kudzera mozemba momwemo akakupeza umenekoko zimakhala ngati zomwe kuti kukutenga mwina sokubweza kwanu. So ifeyo tiyena Malawi tisalekerere nchitiro meneyo ena mati ayi ndife anthu atonse ndife amodzi tonse ndife ma-Africans iyayi tisatero tikatengera inde tonse ndife anthu tikuyenera kusamalirana kuyang'ana naso mwawo munthu komabe malamulo amayenera kutsatidwa ndi kulemekezedwa kulikonse mukapita kumayiko kwa anthu amene amagwidwa awo kwawo kozimakhalaso choncho akamabwera kuno asamaphwanye dala malamulo amene akakhazikitsidwa tiye tilemekeze ncholinga chonena kuti dziko lathu lizikhala pa ufulu ndi pa mtendere kupewa mavuto. Koma chimavuta ndi chani kwenikweni chifukwa tikatengera ngati ma-airport mwina kuti anthu oyenda pa ndege zimene zinzokhala ngati kuti zovutirako kuti wina angangodutsa wamba osatsata ndondomeko ndikulowa ndithu mdziko muno. Koma tikatengera maboda mwina monsemo apansi ino tsopano zili chomwecho anthu amakhala so ndimene ndamwe kuti zimangotengera kodi zikuyenda bwanji tikatengera ma-airport mu ndi chinyengo chikhala chinyengo chanana chikuona kuti ndio kuti ngati munthu achita slip through pyo kudusa kumene zovuta koma boda konso ziyatana kale kuti maboda ambiri they are porous chingereza ikamatiro maboda athu ambiri wa zipata zambiri anthu ameze kuti ali ndi njira zina zodutsira kudzera mwanja anthu aja madoba aja amaja ife ndife amamido mene aja timatenga ndife transporter ndife ajani ndamene amachita fuel zinthu ngati zimenezi tachie tabwera kuno tikaoloke kuti abwera ndikaolokere pali kantsinje aoloke kantsinje ulendo kuyenda mpaka na munkhalango kumapeza kuti awapezaka mchikwangawamu kaya awapeza mmapiri akuti anthu amenewa alowa bwanji mdzikomo anthu umone kuti munthu akuvutika olo chakudya palibe madzi amene tsono mwafika bwanji ena ndi makudabwa dzidzidzi kuti nkhope izi tikuzoona mtawuni izi zili mulimbezi zikupezeka zikusokoloka pati izi zili mubwalo la njovuzi izi zikutuluka pati izi nkhani yake ndimeneyo kuti pachitika ndithu so zimenezo tikadachepetsa ngati Malawi dziko lathu lingambe kupwetekeka pakadali pano nzopatsa chiyembekezo kuti koma maraids amene wawa akupitirira ayambika ndipo tiyembekeze kuti mwina kapena adzikhala kuchitikabe mwapafupi kutsogolo kuno. Nkhani ina yotsatira tsopano zandikhudza kuti ali ponje palibe chifukwa nkhani imeneyo khala ngati imatipeza nthawi zonse ndili ali kiponje komabe khala ngati nkhani ya Teachers Union of Malawi ikukhala ngati kuukanso pamenepa akupereka chenjezo kwa boma kuti adapatsa masiku kuti aunike nkhani ija imene abapempha kuti akufuna kuti adzilandira ma COVID-19 allowances ndi masikuwo akutha koma boma likuoneka kuti silidakambepo kanthu iyayi ndi akupereka chenjezo kuti ifeto tisiyanso kugwira ntchito. Nkhani inatopetsa iyi nkhani salame inatopetsa Amalawi atopanayo so zoloza naso zala palibe zoti ayi ola kwanduyo wakuti ife chimene tikufuna ngati dziko ngati Malawi mbali zonse ziwirizi sadanena nthawi janapita kukoti kuchi kuti ayi sitifuna nkhani ipitirire kubwalo la milandu kuno kukoti kuno tikathana nazo pawiri wathu tilekeni why sama ndipo tiwana ngati nthawi mweja abwera ndikapita pa tebulo ndikukambitsana ndikumvana chimene tikuyembekezera ngati dziko tifuna tsiku lonena kuti adzabwere watumu ndikudzabwera wa akuluakulu akuboma ndikudzabwera kukhala malo amodzi ndikupereka mfundo imodzi kuti ayi ifeyo tamvana izi nkumakamba mogwirizana osati wina akapita kuseri kukamba zina wina akapita kukamba zina koma tifuna kuti these two parties adzabwere pamodzi ndikutipatsa yankho lasting solution kuti yayi chimene tagwirizana ndichi tamvana ndichi ndipo tikupanga zimenezi tonse tikuyendera limodzi motere koma zikuchitika apa zikukhala kuti chipako kapena kuti chibisalirano cha ana chako changa kuthamanga chako ndakupaka ayi akuluakulu tiyeni tibwere pamodzi tipange tipeze yankho. Sukulu zina zambiri zitsekera ndiyesa ndi lachisanu lino katemu kena kakati kakutha now nzodandalisa kuti pamene zimene zikupita kumapeto awa kunena kuti ayi mwina tsala ndi masiku 7 kuti 21 days ite imene akufuna ayipereka kwa boma
kufuna kuti ayambienso kunyanyala zimenezo sizimene tikufuna monga yankhulira Civil Society Education Coalition ndi aku Chancellor College anati yayi kuli bwanji kuti nthawi imeneyi anthuwa apeze yankho ndi panali alija abwere pamodzi ndikuonesa kuti yankho lapezeka sitifuna kuti akamadza abwerera nawo kusukulu akatsekera akamayambiranso kutsekera adzapeze kuti sitalaka ina ili mkati sitalaka yayambiranso zikatero ndi kuti zitisokonekera already tikuna kuti chaka chimene chapitachi ana a form sadachite bwino ana a form amene amalemba mayeso a MSCE chaka chapitachi tidavuta chifukwa chonena kuti maphunziro awo pena mapeza kuti atsekedwa atseka chifukwa cha COVID pena makalasi sakuphunzira nkhani zake hayi mwina aphunzitsa kunyanyala ntchito so izizi sizimene tikufuna yayi Malawi wapano tofuna Malawi wawo chitukuko Malawi watonse ndi Malawi onena kuti aliyense adzikhala ndi chili chonena kuti yayi ine ndikufuna kuti moyo wanga upite patsogolo ndikufuna kuti dziko langa lifike pena na kuti zimenezo zitheke tonse tikuyenera kugwira ntchito pamodzi osati kuti wina akulowera uku wina akumalowera winako so apa patithu aboma abwere ndi kupereka yankho kwa anzawowa ngati aliwo aboma amene akuchedwetsadi zinthu ena ngasi tikumbera atumuna amene akutero kuti yayi anthu kuchokera nthawi imeneyi chakukhoti kuja mpaka pano sitidayankhulani ndiye PS nawonso akuti ine ndili pachuti yamba ndimwayembekeza sindingayankhulepo zovuta takadapereka mwina kapena kuti ena mbuyo muno kunchito ayi koma nditi chikhulupiriro kuti pamakhala amati negotiating team government negotiating team komanso awo atumuona onso makhala ndi mbali yawo kuti yayi magawo awiri amene awena akumana ndi yawo so mbali ziwiri zimene zizinthumwi zakumeneko zimenena kuti zikumane ndi kupeza yankho otherwise zoti adzikakokerananso ku court sizikatha bwino mapito ake ndithu program yake ndi imeneyi ya Kwagwanji pano pa Times tibwerenso posachedwa apa tiunike nkhani zina zikuluzikulu. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern ghost news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. Mmene ine ndi mkazi wanga Messi tinakhala ndi mwana wathu woyamba chisomo tinali okondwa kwambiri. Ndiona kuchedwa kuti tikhale ndi mwana wina. Nthawi yomweyi Messi ankafuna tidikire koma basitu patatha chaka anatenganso mimba ina. Sindinazindikire kuti thupi lake sitinalipase mpata kuti lipume. Patatha zaka ziwiri Zione ndi Isaac anabadwa ndipo pano mwana wathu wachinayi ali munjira. Ndinkaona ngati ndikhala okondwa koma ndikumudera nkhawa Messi. Tinachenjezedwa kuti pazitha zaka zitatu asanatenge mimba ina. Apano ndamvetsetsa chifukwa chake. Tipite ku chipatala. Pepa Messi. Ndikunong'oneza bondo bola nkanamvera. Takulandiraninso mchigawo chachiwiri chigawo chotsiriza cha program ya Kwagwanji pano pa Times tikuunika nkhani zikuluzikulu zimene zochitika mdziko muno. Mwachidule kuyankha funso limene kuti Kwagwanji kunjaku. Ndiye tione nkhani ina apa imene ikhanga tikuti ikutenga malo ndithu kwakukulu nkhani ya migodi. Ntchito za migodi. Zoona. Akuti government's mining focus excites stakeholders imene nkhani mu the Daily Times.
pa tsamba lachiwiri ndikhulupira kuti mu nation iso iliponso nkhani inaso yokhudza naso za migodi ndikaona pa tsamba 4 kuti Malawi losing 25 million daily on illegal mining. 25 million kwacha daily. 25 million kwacha imene ikupita ndithu madzi ndi akuti akazichita zimene zichakaziunkhetsa ikumakhala 9 billion kwacha pa chaka imene ikutaya kunkhani yake yona kuti chifukwa kuti anthu akuchita ntchito za migodi mozemba. Ndithudi tsonaro mbuye monse mutakhala tikumaona iyayi ndithu kuti kuchitika ntchito zimenezi za migodi mozemba munja mufotokozerano komano nkhani ndiyo kuti anthu kodi sitidziwa kuti kodi value ya miyala yathu imeneyi ya mtengo wapatali ndiyotani pamenepo mpovuta nangasi kali lonse ndiyesa nsika ovomerezeka kudalibe apa ndimetangomva ndiyesa ndidzanadzana ali a president amayankhula kuna kuti ayi tikukonza kuti banki yaikulu mdziko muno Reserve Bank ikhazikitse ndithu ndondomeko ina kuti pakhale nsika weniweni ovomerezeka kuti miyala ya mtengo wapatali anthu adzitha kugulitsa bwino lomwe chifukwa choti zipezi chakunalibe chifukwa kupeza kuti anthu ndithu mwina kuberedwa masuku pamutu komanso miyala yambiriyo imapita mozemba ndekuti oloboma silimapeza kwa msonkho opanda msonkho kuti atolepo komanso iwe ogulitsawe nanga ngati panalibe kuti povomerezeka kuti sikelo yake ndi yeniyeni olo kuti ayichoyezera yake ndi chikuti kodi umene ndi mwaladi wa value yochuluka bwanji wina akhoza ngobwera ufuna kugula mwala umenewo mwala wa 50 kwacha mwala uwo mmene ndikuonera ine ndikupasani 2 kwacha so no iwe hayi khala nacho simukudziwa kuti chomwe muli nacho chibwinaso chofika somwinaso angota basi khala nacho ndikupita ndiwe ndipangana nacho chani chinthu nchona tikulibe nsika ovomerezeka ungotenga kugulitsa pa 2 kwacha chinthu cha 50 kwacha so ndi zinthu zoti zabwezekesa chinthu kukombuyo chifukwa tikadakhala tikupeza ndalama zambiri koma mapito ake ndi zimene zikuti 25 million kwacha ikutayika pa tsiku 9 billion kwacha pa chaka ndalama zochuluka kwambiri tikatengera mzaka zonse za mbuyo omwe zimene mwina zimene zizakhala zikuchitika titha kupeza kuti mwina tataya ndalama zambiri kwa basi komanso ena ndiziona kuti amatenga apeza kuti miyala ndikumayitulutsa in the name of kuti masample tikutenga kuti tikaufufuze ku dziko lakunja tikutolera miyala isinakwane akudziwa chimene akuchita kapitayo kumene kuja akukadyerera kumene kuja iwe ukagulitsidwa kumene ndalama ndikumatsala konko osatinso kubwera kuno yayi koma ipita kumene akapanga zawo za sampling zawo zichi mapeto ake ife sitikupatapo kanthu so tiyembekeze kuti mina kapena mmene anena kuti ayi pakhale nsika ovomerezeka mwina ndondomeko zake zikhala zabwino zoti zitukula zithandiza kutukula chuma ya dziko lino tamva apo akankhulapo akatsiwirira ndi ena ayankhula ndi Grand Malunga apereka nawonso maganizo awo kuti ayi mmene anena a president kuti ayi pakhale nsika ovomerezeka wadongosolo mwina zithandiza kuti notsopano kampani zambiri anthu osiyanasiyana abwere pamodzi ndi kukhazikitsa ndondomeko zomveka kuti tizitha kuona kuti kodi nanga ndalama zikuyenda bwanji ntchito zikuyenda bwanji za migodi pamene tu enanso kumeneko Milias Tobias mmodzi mwa akatswiri oona za nkhani za chuma akunena kuti ayi nakasana nakuti pano pakhale nsika tsapano tione mwinanso budget chaka chamawa imene ikabwere uko ngati ayikemo kenake kunena kuti kadipo ndithu kandiko kuti kapite ku ntchito za migodi ncholinga choti zitukuke zichite match kuti ayi kamene kuti ayi Malawi tifuna kuti pano ntchito za migodi zikhale patsogolo kutukula chuma chathu zikhala kuti ayi ndikuti ngakhale boma laonesa kuti chidwi chilipo usangoti mungokamba pakamwa yayi koma kuti pansipo zikhalanso montero zinthu kuti zikuyenda otherwise timakhala tikumva tithu nthawi zambiri kuchokera mangochi kwa mtagaluka uko ayi anthu akupeza kuti akusaka alluvial god ayi tiyangane chamu nathenje umo anthu ali mwene pakala panning god maatizanze ndithu ang'ono chamu ntcheu muneno mosemo so kuthekera kulipo koma nkhani limene yona kuti ndondomeko kudalibe nchifukwa kwambeza kuti ngakhale ena akuluakulu ena maundu na aboma amadyererapo pomwepo zimamveka chifukwa masi yesu amabwera iyayi nkhani za migodi sizinaende bwino sakuziyendesa bwino makono akuti ngumaona ngati kuti anthu angolalata angofuna kuwawata amenewo ndipo mzaka zambuyo zonse zitakhala tili ndi nthambi ndikunayoona za migodi imene I think imaphatikizidwa limodzi panali Ministry of Energy
mining, I think maphatikizidwa ndi natural resources Yes. nthawi imeneyi. Eh. Panayi ndithu nthambi ndithu yokhazikika imagwira ntchito yanji kwenikweni. Nkhani yake ndimeneyo kumene kumapeza kuti kuphulika nkhani zoti ayi apa mwina miyala yaenda motani sizidalokosoke bwino nkumatchulidwa mayina kumeneko ndiye zimene zonati ayi pano tsopano boma likunati zimenezo iyayi sitikufuna zoti wena adzidya kumeneko privately nkumapanga zawo zozemba tiye tikhale ndi msika wovomerezeka anthu amene afuna kugulitsa adzigulitsa ndithu andi tidzitha moona kumalondoloza kuti pano pa golide agulidwa pa mtengo wakuti ndipo golide amene wagulidwa pa mtengo mwakuti kaya ndi platinum tili ndi platinum kodi kwatu That is a perfect dream. koma ndinati achina kaya ndi ruby achina ruby mwana wa ruby ogulidwa mwakuti makeji mwakuti mmene makhalira msika wa mashare uja timaona share ya kampani yakuti igulidwa wa 5 kwacha ndipo volume imene agulitsidwa nje agulitsidwa mwakuti zizikanthu zonse zija transparent and mooneka bwinobwino osati kuti iyayi basi wina ake zingopita kumudzi nkukapeza ena kuwapeza angwagwa kodi angwagwa mwala umene tandipatsani ngopasani 5 kwacha ayi musadyere msoko wa mutu kumudziko Iyayi ndithu. Ndiye nkhani inaso apa ikhala ngati yovutirapo consumers at risk as toxic tomatoes hit market. Nkhani imene fotokoza kuti zikhala ngati alimi ena akuchita mankhwala ena amene angathe kuwononga miyoyo ya anthu okudya mbewu zimenezi tomato ngakhalenso masamba ena mankhwala amene ati dithane akutero kaya nchoncho amatero kuchula kwake zoopsa kwambiri ndi ali atsale ndani chifukwa aliyense amadya tomato basi nanga alipo masiku anaso ndiye nanjipana kuti ayi musamadye kwambiri za mafuta ndiye mapeto ake to basi ndambira kuti basi tangobwaditsani mutsire ku tomato tsono ku tomato konso ndikumene kuti ayi nkhani yake ndi mankhwala akuti mankhwala unoti akwene kuti adzipopera zinthu zili m'minda patsala masiku kutatsa padutsa masiku 7 which is ndi sabata imene yathunga malo moti apange zimenezo anthu akupopera nazo zimene awapita nazo kumsika akutenga akuti ayi tifuna kuti asawonongeke msanga mapeto ake mukadyetsa anthu zosakhala bwino akunena ndithu akatswiri kuti ayi kunyamula kuti tomato akeyo amanzindikira kuoneka madontho oyera tsono zimene zibwera bwanji nkhani yake ampopera zosakhala bwino munthu ukadya zimene zija masiku 7 asanathe ndikuti kuyika zoyipa mthupi poison amene akhoza kupweteka ino anthu covid atipweteke tomato satipweteke ayi tiyena Malawi zina zizikana mapewa chimakhala chani koma anthufe ndalama basi mwachangu tichite tiphema kwacha kufuna ndalama komanso kusaganiza loti mina kuganiza moperewera sizokhazo kumakhalanso ngakhale zinthu ngati nthochi mpeza kuti nthochi sinafike poti pokhwima bwinobwino koma akuti amaitenga imene ija basi zokhazokhazo kupopera mankhwala kupeza kuti chino tsopano zakhala bwanji kanthochi komwe kanayi kuti kanali dimbamwa kakakuti sikanakhwime sikanafike bwino lomwe koma kapya ndithu kali view kachita kuwezuka bwino lomwe pyu ndikukula chikulukulu zikhala bwanji abayira mankhwala ukayirawa mkamwamu zosakhala bwino so chonde Malawi tiyeni tisamalitse miyoyo yathu tionetsetse kuti zimene tikudya zikusamalidwa bwino muli ndi udindo anzathu kaya ndi alimi amene kuchita ulimi umenewo komanso amene mukugulitsa makachikwa apatsopano ndogulitsa amene akubwera pezani njira ndondomeko zabwino zoti muzisungira katundu wanu kuti asawonongeke komanso khala zimene zoti mutipwetekenso ndi mankhwala mapoison ayi mwachita bwanji Ndito tili pa nkhani zomwezi zokhudza zakudya zimene zingathe kuwononga miyoyo palinso nkhani apa kuti Lake Malawi turns green ati pamene pa mbali imodzi ya nyanja yathu yokondedwa nyanja yathu ya Malawi yasintha mtundu ndithu kusanduka ya green kamba ka tizilombo tinata bacteria mena kuti chani phytoplankton tingoti na masupuni kanyake chingoti basi kati bala kana masipuni nakasala rakhoza kuphaso mjeni nsomba ata kuphaso nsomba komanso even kumoyo wa anthu ndena ufotokoza apa kuti nkhani zake nzokuti bacteria ameneyi pamene akukamba zokuti atha kukhudza nsomba nkhani chomwe chiopsezo chomwe chilipo apa tsopano ndikuti tonse timadya nsomba osati tonse inde koma ambiri mwa ife timadya nsomba andi kwa basi ambiri panopa akumathawa ano dzinadzi thawa
zanyamanyama zokakamba zanyamanyama zimafuta inde ari kuthawa nkhuku kuti mwina nazonso za hybrid zonso zenaso zitipweteka za hybrid zokazokaza kuti zobayira mankhwala banje mina kabati ise kunsomba nsomba zonso nduku hayi nsomba zikudya zosadya kumeneko za girini zotani tiri pamavuto tifwenge komano nkhani yayikulu I think apa pano ndi za sensitization kuti boma lingachitepo chani kuonetsetsa kuti anthu makamakaso akudziwa zokuti nsomba izi tisagulitse iyayi kwa anthu pamene pa boma lingachitepo bwanji aonetsetse kunena kuti kupatulaso kuti kungowazindikiritsa anthu chifukwa anena kale amene kuti ntchito yozindikiritsa anthu kumadera amene ali pafupi ndi nyanja ili mkati pakadali pano za mavuto amenewa koma akuyeneranso kuti ngati iwo ngati aboma ndi nthambi yawo nthambi imene ya fisheries yoona za usodzi azikhala kuzungulira kuonetsetsa kuti kodi pakuchitika zotani pa nyanja pathu chifukwa chonena kuti angone nkhala kuti pakadali pano sizidonekere kwambiri komabe mafika nthawi ina peza kuti nsomba zija zikungodzifera andi anthu kuntunda akwadzingotola nsomba akutenga akukadya sakudziwa kuti nsomba ija yafa ndi chani so china ndi chimene chikuona kuti azikhalanso akulondera tichumaona kuti pa nyanja pakuyenda motani osati kulondera kuti adzachita asozi nkhanza ngati mene zimamvekera nthawi ina kwina ayi koma chini tigwire nawo limodzi asodzi aja ndi inu gwirani ntchito limodzi pofuna kuonetsa kuti mavuto ngati awo ati kuthana nawo tipezenso ndithu yankho ena kuti kodi nanga zimene zikuononga nyanjazi tingazithetse motani pamenepo chifukwa kuti zachitikapo soto mbuyo mukalemo kawiri konse ndito lero kuti notsopano nanga panopa yankho ndilotani mbuyo motidathana nazo motani kuti zitherero nanga pano mene zabweranso mwina pano nakasimati chikapita chimadzabwerano movuta kwambiri panopa tsopano chifunika chani kuti tithane nacho anthu anzathu amene amachita za research izi amene akhale ali pakala kuthamanga kuona kuti nanga yankhola zimenezi ndiliti otherwise tikalekerera muvi oyang'anira umalo wa maso kupezeka kuti tithu anthu kuona ngati haya mwina ndindere mwina ndichani hayi zimene zitipweteka sizichaso amanena ena zija kuti ishi ebiri hazi edziyani iyi nkhani ina tisamale neto samba zanu madamu zijano tsopano kothawira kwathu tsopano kothawira nkumeneko koma novuta kena ngasi umalisoka tsopano samba za ndamu sizokoma mwachi natural umwauleke Malawi ine ndofuna cheni chambo cha fresh nanga chambo cha fresh ukachipezeso cha ndamu of course mazikwana chikumatheka komabe amene andazolera imene ijayo amatha kusiyanitsa kulekanitsa kuti makakomedwe kamasiyana komano tsono ndimene zili apa mofunika kukhala usamala usangoti ayi chambo ichi ndigule mudziweka kuti kodi achiwedza potani sidzofa dzokha azisamalira motani nkhani yake ndimene yona kuti ayi ndithu tiyeni tisamalire nyanja yathu komanso kuti zimene zabwera chifukwa chani kodi chifukwa chino kuti mwina tikulekerera kuntundako sitidadzale mitengo kodi ayi pali china yake zoyipa zimene zikuchitika mu nyanja mwathu zimene zikubweretsa zinthu ngati zimenezo zonsezo tiyeni tione kuti tithana nazo bwanji cholinga tipitirire kukhala ndi madzi aja fresh water pa nyanja pathu komanso tizipeza nsomba zabwino nsomba zokoma tisadamaliza pa nkhani imeneyi naona mu comment yathu ya mu The Daily Times adazakambamo zokuti zodya za nyamanyama izi ngati beef imayezedwa ndi anamandu ikangoti ng'ombe ija isanapite pazitsika amabwera a veterinary kalenso timachita kuti usadagule muja mwina ukamagula muja umapeza mwina mainki imenemo kumadya ndithu kuti yayezedwa mokhutira akatswira makhalapo ndithu kuti iyi yayezedwa iyi koma tsopano kuti nsomba zathuzi zimene zimakhalapo ife zimene tuli madalira zija kuti ndeza healthy koba zija tizooneka kuti palibe ndondomeko palibe ndongosolo ngoma kukhala mene kumubwekera koma nsomba ikukoma makamaka ili ndi mazira mukudziwa kuti ayipeza potani nsomba imene ndi tiye ndithu anzathu ku fisheries department gwirani ntchito yotukula mtundu wa Malawi miyoyo ya Malawi muteteze miyoyo ya Malawi kugwirani limodzi ndi anzanu kaya ndi kampani za private kaya ndi nthambi zina za maiko akunja kaya mabungwe
tiye ndionetsetse kuti vuto limene lili nyanja yathu kwabwera zinthu za green ayi ndio sizili bwino. We need to protect and preserve our lake and indeed our fish, our delicious jambo. Iro pamene paso ndi pamene tilekere pomwepo sichonje tilekere pompo akuti mwakuti mulanga chizungu mwakuti mulanga chizungu ayi basi mano angambe kokoloka tilekere pompa tingolekera pompa ayi tikuthokozeni pacho tithandiza kunikira nkhani zimenezi. Ndathokozana neso. Tiyamikenso inu kamba kutsatira program imene ya Kwagwanji pano pa Times. Munali ndi ine Elita Soko ndi mzanga Steven Dakalira. Fikiranso tsiku lina ndingoti ipitirizana kutsatira ma program athu otsatira.